Nanenso tele ndufuna ubale Watsopano ndi Wosatha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero ndi Lachinayi Loyera, tsiku limene timakondwerera sakramenti la Ukaristiya, tsiku limene timakondwerera sakramenti la usembe, komanso tsiku limene Ambuye Yesu anathirapo kanchere pang'ono ndi kuyikapo sakramenti la kulapa. Lero tifuna kunena kuti nanenso tele ndufuna ubale Watsopano ndi Wosatha, ndipo mawu athu kuti atenga kuchokera pa Yohane chapter 13 ndime ya 1 mpaka ndime ya 15. Chikondwerero cha Ayuda chija chochedwa Pasaka chili pafupi, Yesu adadziwiratu kuti nthawi yake yafika yakuti achoke pansi pano kupita kwa Atate. Iye adakonda iwo amene anali ake pansi pano, ndipo anawakonda kotheratu. Yesu ndi ophunzira ake anali kudya chakudya cha madzulo. Satana nkuti atayika kale maganizo mu mtima mwa Yudasi, mwana wa Simoni Iskarioti, akuti akapereke Yesu kwa adani ake. Yesu adadziwa kuti Atate adapereka zinthu zonse m'manja mwake. Adadziwanso kuti adachokera kwa Mulungu ndipo kuti ali kubwerera kwa Mulungu. N'chifukwa chake pamene anali kudya, Yesu adayimirira, navula malaya ake, natenga nsalu yopukutira nayimanga mchuno. Atatero anathira madzi m'beseni, nayamba kusambisa mapazi a ophunzira ake, nawapukuta ndi nsalu yopukutira ija imene adayimanga mchuno. Pamene anafika pa Simoni Petro, iyo adati, "Ambuye, kodi inuyo nkusambisa ine mapazi?" Yesu anamuyankha kuti, "Zimene ndikuchitazi suli kuziziwa tsopano, koma uzaziziwa msogolo muno." Petro adati, "Simundisambisa konse mapazi." Yesu adamuyankha kuti, "Ngati sindikusambisa ulibenso kanthu ndi ine ayi." Simoni Petro anati, "Ambuye, ngati ndi choncho musambise osati mapazi okha, komanso manja anga ndi mutu wanga." Yesu anamuwuza kuti, "Munthu amene wasamba wayera yense, palibe chifukwa choti asambenso, koma kungosamba mapazi kokha. Inu mwayera, koma osati nonsenu ayi." Yesu ankadziwa amene anali kusampereka kwa adani ake, n'chifukwa chake adati, "Si nonsenu muli oyera." Yesu atasambisa mapazi a ophunzira ake, anavalanso malaya ake, nakhalanso podyera paja. Pamenepo adawafunsa kuti, "Kodi muli kudziwa zimene ndakuchitirani izi? Inu mmanditchula kuti aphunzitsi ndiponso Ambuye, apo mmalondola. Pakuti ndine amene ndine mbuye wanu ndiponso mphunzitsi wanu. Komabe ndasambisa mapazi anu. Tsono inunso mukuyenera muzisambisana mapazi. Ndakupasani chitsanzo kuti inunso muzichita monga momwe ine ndakuchitirani inu." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pali nthawi zina mukakhala nkuona mmene munthu akuonesera chidwi pa chinthu china chake, inunso zimakupasani chidwi, ndiye chidwi chanu chimakhala pa iyeyo. Mumayamba kukhala ndi chidwi ndi mwini akeyo. Pali mwambi akuluakulu amanena kuti galu wankota sakandira pachabe. Mukazamuona galuyu wankotayi, galu wankota ndiye ngati amatanthauza kuti galu osaka. Mukazamuona galu wankotayi ali ndi chidwi ndi china chake, akukandakanda pena pake, ameneyo akukuwuzani kuti apa. Ndiye inuyo ngati muli ozisata, mmapita ndi kukayang'ana, ndipo mmapezadi kuti pali kena kake. Lero ino ndine tafuna kuti pamene tikupitirira ndi nyengo yathu yokonzekera Pasaka, tiyime lero pa Lachinayi Loyera, pamene Ambuye Yesu akumanena kuti, "Ndafunisisa kudya phwando ili la Pasaka pamodzi ndinu ndisadayambe kumva zowawa." Luka 22 ndime 15. Ndi ine ndimati ndikapeza mawu amenewa, mafunso amabwera mu mtima mwanga, ndipo ndafuna kuti inu ndine lero tikhale ndi mafunso ambiri. Iye akufuna chani? Pasaka akuifunira chani kuti adye ndi ophunzira ake?
Bwanji osangoitana kaphwando pena pake nkupangako kaburai kena kake nkumwapo ziwiri zitatu nkumapita. Chikufika po nenesa kuona kuti ndafunisisa kudya Pasaka ndi inu ndi chani. Ambuye akufuna kuonesa kulumikizana mucholinga kwa moyo wake wa iyeyo ndi zomwe zinachitikira Aisraeli mchipangano chakale. Mwambo umene unali chizindikiro chakusimikiza mtima kwa Aisraeli kuti apapa ulendo ndiye wapshapo. Inu mukukumbukira nkhani imeneyo mukayipeza pa mukatenga Bible lanulo, nkhani imeneyo mukayipeza pa Exodus chapter cha 12. Aisraeli atazunzika zaka zambirimbiri manguti atizachoka lero apezana ndi Mose wouma chiwindi ndipo yonso aumitsa chiwindi kunena kuti pano pandeti kuyenera kunyamuka wapsha ulendo. Mwambo wa Pasaka ndi mwambo wene Ambuye Yesu afuna kuti aulumikize ndi moyo wake iye ngati mpulumutsi. Afuna anthu amene ali ready kusuntha, amene ali ready kunyamuka, anthu amene apanga chiganizo osati anthu amene adakali pawiri. Pajatu Ambuye Yesu anena kuti aliyense amene andisatira ine nayang'ana mbuyo nakonda abambo ake kuposa ine, amene yongosa ine nakukhala ophunzira wanga. Mateo 10:37. Apa Ambuye Yesu polumikiza moyo wake ndi Pasaka ya Ayuda ija akufuna anthu amene akumva changu mumtima mwawo kuti asinthe. Ndatopa nawo mowawo, ndatopa nawo kukulezerako, ndatopa nawo chiwerewere, ndatopa nawo izi, ndatopa ndi ufiti, ndatopa ndi katangale. Amene watopa nazo olema ujamena kuti olema ndothodwa ndi amene Ambuye Yesu amene kuti bwerani kwa ine. Ndipo apapa Ambuye Yesu pophatikiza Pasaka imeneyi imene ikuonesa kuti anthu awawa aumangadi, afuna kutonesa kuti iyenso afuna anthu amene aumanga ochoka ku ukapolo wa Satana, ku ukapolo wa machimo, kumusata iye. Mukawerenga Exodus ndanena uja Aisraeli anena kuti adye mwana wa nkhosa ocha, koma azidya ali chimire, azidya msapato zili kuphazi, azidya ndodo ili kumanja. Zonse zosunza kuti anthu ali chire kuti anyamuke. Sizochedwa, sizoyangala, sizochedwa, anthu ali chire kuti anyamuke. Ambuye Yesu akutenga Pasaka imeneyo ndi kuyiphatikiza ndi uthenga wake wa chipulumutso. Akufunisisa kuti adye ndi ophunzira ake chifukwa akufuna kutembenuza tanthauzo la mwambo wakale ndi kupereka mwambo wa nyuwani. Pozera mwambo wakale omwewo timayimba pa nyimbo ya Yesu Sacrament kuti watha mwambo wakale. Tikufuna kuyamba mwambo watsopano umene timavomera zinthu ngakhale zimene tisakuziona, timayendera chikhulupiriro. Mwambo wa lero ndi wa anthu ake angati amenewo amene apanga chiganizo osangoti aya ineyo mamuna amene uja ndinsiya kena kumapitaso konkoso, aya ineyo komatu amene uja akundikanikisa kuti munthu nzipemphera mwamtendere, amene uja basi ndikapita kunyumba basi ndikantulutsira katundu panja nkuja upezeka uli komweko. Suli serious. Ambuye Yesu Pasaka akubwerera anthu amene achimanga iwe kundisokonezera moyo tasiyana, anthu aje ngati amenewo. Anthu amene alokonzeka kuti apasidwe chinyuwani. Mwambo wa lero ndi wa anthu omwewo, anthu ake inu nomwe akale inu, manja ake anu omwewo, miyendo yake yakale yomweyo, mitu yake yanu yomweyo. Komano Mulungu akufuna kuti apangiza nyuwani ndi thupi limenelo lakale lomwelo, apangiza nyuwani ndi thupi lanu lomwelo, manja anu omwewo afuna apange nawo za nyuwani, miyendo yenu yomweyo afuna kuti apange nayo za nyuwani. Agwirise ntchito thupi lake lanu lomwelo lakale kalero, koma alisanduse mwatsopano.
pakuipasa Pasaka tanthauzo la nyuwani akhala ngati osati kuti wafuta zakale zija koma waipasa tanthauzo lozama lakuya ndi la pamwamba, mwakuti anthu sazathanso kubwerera kuzawo zakale chifukwa zikukhala ngati zakalezo kulibe koma kuti Ambuye Yesu wagwiritsa ntchito zakale zija ndi kumangapo ndi chikhulupiriro chatsopano. Zili ngati akhristu amene akumanga chalichi chatsopano. Bwina kuti mundimvese bwino apapa. Tingati kuti kuli akhristu amene akumanga chalichi chatsopano. Zili kwa iwo amange padera chalichi chatsopanocho chakale chija chili apo, kapena zili kwa iwo chatsopano chija akachimange pomwepo pamene panali chalichi chakale paja. Ubwino wake umanga chalichi pompo pamene panali chakalepo kupatula mabwino ena ndiwena kuti ngati munakhala kuti munayambana pa chalichi paja ndipo wina amachalira kuti ayambisepo kagulu kake kampingo kake, ngati mutamange chalichi chanu chija padera chakale chija nkuchisiyapo, wina uja akamakhala nchalichi mwanu muja azifunabe azilakalakabe atanyamuka ndi anzake iwo akalowe chalichi chakale chija chifukwa akuchionabe chifukwa chilipobe. Ambuye Yesu akanakhala kuti angopanga za nyuwani straight osatenga za kuchiyuda ndi kupangamo yoli, vuto likanakhala limenelo lona kuti sukanakhala kovuta kuti anthu amene iye watenga wawina abwererenso kuchiyuda kwawo kakale. Komano pa anthu amene amanga chalichi chatsopano pamalo pomwe panali chalichi chakalepo, olotakhala kuti kuli magulu amtundu chani palibe angaene kuti ine ndinyamuka ndipita kuchalichi kwina kuchiona kuti chalichi chakalecho chili pompo. Choncho Ambuye Yesu akufuna kuti angozamisa mamvesedwe a Pasaka ya Chiyuda pomanga pamwamba pa Pasaka yomweyo maziko ake akwatenga ku Chiyuda poti iye anali Muyuda, koma akumanga pamwamba pa chimenechi. Ambuye Yesu amene lero tuna kuti akupanga bread ndi vinyo tikuyenera kukumbukira kuti akuyenda mu plan ya Mulungu, ndipo mu plan ya Mulungu ya chipulumutso cha anthufe akufika kumapeto a moyo wake wathupi pansi pano. Sangachoke asanayike china chilichonse mchimake, sangachoke pasala china chake choti achike mchimake, nchifukwa cha kunena kuti ndafunisisa kudya nawo Pasaka limodzi ndinu. Chilipo chimene yakufuna kuti apange asananyamuke. Ndeti kusakasaka chimenecho kuti kodi Ambuye Yesu amafuna apange chani asananyamuke. Ndeta lowa ku plan ya Mulungu. Ndinafuna muyang'ane plan ya Mulungu mene inalili. Plan ya Mulungu ataona kuti anthu achimwa, ndipo kodi ndani azatipitire, ndani akapulumutsa anthuwa? Ndiye Mulungu mwana Yesu Khristu anena kuti ine ndipita ndikabadwe. Mu plan yake iyi akukumbukira zimene zinachitika munda wa Edeni, kuti atangosiya Adamu ndi Eva wokha njoka inabwera ndi kuwatenga. Komano mu plan yatsopanoyi Mulungu akufuna kuti azikakhala limodzi ndi anthu, azikaenda nawo limodzi, azikaongolera pa moyo wa siku ndi siku. Nchifukwa chake mwana wake pontuma anampasa zina la Emmanuel, Mulungu ali nafe. Choncho Ambuye Yesu mene aona kuti moyo wawo kupita kumalechereche, kuti angozilekera pompa, plan ya Mulungu ija sitheka. Chifukwa chana kuti Ambuye Yesu akhala kuti wachoka nanga ife tisalanda, akhala kuti wapita nanga ife tisalandani. Tikuyenera kukhala naye pafupi, tikuyenera kuti azitinong'oneza tikamayenda atithandize. Choncho chimene ndikufuna kunena apa ndi ichi, choona kuti plan ya Mulungu sinali yakuti Yesu angobwera azanene zifuna Yesu azatiphunzitse, azatilangize, kena kwatisiya azipita. Ife natisalana tikumbukira kuti kodi pajama tuza chani, pajama tititani.
plani sinali imeneyo. Nthawi zina timatenga ngati kuti plani ya Mulungu inayona kuti Yesu angobwera atibadwire atifere azipita. Plani ya Mulungu sinali imeneyo. Kubwera kwa Yesu sikunali kwa temporary. Sikunali kwa temporary. Ndiye sakanampasa zina loti Emmanuel, Mulungu ali nafe. Anafuna kuti azikhala pakati pathu. Anafuna kuti azikhala nafe. Anafuna kuti aziyenda nafe nthawi zonse. Koma nanga papota akupita. Mpamene nopabwera nzeru za Mulungupo. Kutanaona kuti mwana wa munthu azipita. Yesu anafuna kuzisalisa pansi pompano. Ndiye mawu achakunena kuti anatenga bread. Anathokoza Mulungu. Namunyema nanena kuti ili ndi thupi langa. Ili ndi thupi langa. Natenga chikho cha vinyo, nathokoza Mulungu, nati awa ndi magazi anga. Ndiye akuti magazi achipangano chatsopano ndi chosatha. Nchifukwa chake nanetere apa ndufuna ubale watsopano ndi ulimba osatha ndi Ambuye Yesu. Mulungu akufuna kuti mwanakeyi azikhalabe pakati pathu. Ndiye munzeru zake Yesu akutenga mkate ndikunena kuti ili ndi thupi langa. Akutenga vinyo kunena kuti awa ndi magazi anga. Ziwiri izi zikupanga thupi la munthu la tunthu la moyo. Yesu uja akhalabe pakati pathu kuzera mu Ukaristiya. Choncho Ukaristiya uja tikamauona Yesu mwini wake ndi chipangano chatsopano komanso chosatha. Ubale watsopano komanso osatha. Mulungu ananena kuti sindizalanganso dziko lapansi ndi chigumula. Chifukwa kuti akufuna kupanga ubale watsopano ndi osatha. Ambuye ananena kuti popanda ine palibe chingapange inu. Yohane 15:5. Ndiye inu ndi ine tikuyenera kungopanga ubale osatha ndi Ambuye Yesu. N'chifukwa chake lero Ambuye akufuna kuti apange chinthu chatsopano komanso chokhalisa. Akuzowa kuti mbuyomu anthu adalekanapo ndi Mulungu chifukwa cha machimo awo. Pano Yesu akufuna chipangano chatsopano komanso chosatha kuzera mu Ukaristiya. Akufuna ubale watsopano ndi osatha kuzera mu Ukaristiya. Ndiye aumanga lero. Lero akuumanga ubale watsopano ndi osatha. Ndiye ndafuna kuti inunso lero muvomere kumanga ubale watsopano ndi osatha ndi Ambuye anu Yesu Khristu. Kuzera mu chakudya chotchedwa Ukaristiya, Yesu akupanga chipangano chatsopano ndi chosatha. Kuzera mu Ukaristiya, Iye samakhalanso kunja ngati mlendo ayi. Samakhala kunja kwa moyo wanu, azikhala mkati. Mawu a mu Exodo aja, Aisraeli kuti azipulumuka, anatenga magazi a mwana wankhosa ndi kupaka panja pamphuthu pa khomo lawo. Yesu sakufunanso kuti magazi ake apakidwe panja iye. Afuna magazi ake ndi anu alowererane. Chifukwa chake akunena kuti awa ndi magazi anga imwani. Tikamati makhala ngati kuti magazi a Yesu ndi ife alowererana. Sakufuna kuti azigwira ntchito kuchokera kunja. Yesu afuna azigwira ntchito kuchokera mkati mwa ife. Afuna kukhala mwa ife ngati thupi limodzi. Potenga bread nanena kuti ili ndi thupi langa, afuna tikadya thupi lathu lilowererane ndi lake, tikhale ngati thupi limodzi kuzera mu Ukaristiya umenewo. Sakhalanso wapadera wapo, koma akufuna chibale changati munthu wabere limodzi ndi nzake. Anthu amagazi amodzi. N'chifukwa chake akugwiritsa ntchito thupi ndi magazi ake. Ndipo akunena kuti muzichita zimenezi kuti muzindikumbukira. Wasankha chokudya chifukwa palibe amene amatha siku asanatemekena kake. Afuna kuti tizinkumbukira siku lililonse. Ambuye Yesu sakupanga Ukaristiya woti tizikhala nawo mpaka na mwezi. Muzaone mpingo mwathu simungabwere ndi 50 kg ya mahostia una kuti atangodalisani uwu kuti tikhale nawo mwezi. Ukaristiya ndi chakudya chathu cha lelo. Ukaristiya ndi chakudya chathu cha siku ndi siku. Ntebe nako muja timangosiya mu Ukaristiya uja kupangira kuna kuti anthu okalamba ndi odwala akatisowa tizikatenga Ukaristiya umene uja. Koma siku limene muja musunga Ukaristiya wa mawa. Ukaristiya umakhala walero. Monga mene manaja mukakumbukira mchipululu amagwa siku lomwero. Kuti munena kuti tingosungiratu a 3 weeks.
chimozimozi ukaristia situsungiratu sitikhaliratu ndi ukaristia wa miyezi 3 ndi siku lomwelo. Chifukwa chani? Ambuye akufuna ubale uti tizikumana siku ndi siku. Ambuye akufuna ubale ona kuti ifeyo ndiye tisamate 3 days tisanakumane. Nchifukwa chake mmaparishi mwathumu timakhala ndi misa ya deire. Ndipo inu ngati Mkhristu ngati mufuna kukuza ubale wanu ndi Yesu kuti ukhale ubale Watsopano ndi Wosatha, zipitani ku nsembe ya Ukaristia siku ndi siku. Ukaristia muziulandira siku lililonse. Pofuna kuti izizi zitheke, Yesu akuzowa kuti akusowa ena acho kuti aziuphika Ukaristia usiku ndi siku. Nchifukwa cha kukhazikitsa sakramenti la unsembe. Choncho ansembe ndi amene amakaphika usiku Ukaristia uja kuti aonesese kuti siku lililonse anaka Mulungu ali nchokudya. Siku lililonse anaka Mulungu akukumana ndi Mulungu wawo kuzera mu Ukaristia. Yesu akugwira ntchito kuzera mwa ansembe aja kuti azipezeka pakati pa anthu siku ndi siku. Nchifukwa chake wansembe sazikhalira yekha. Usembe si mphaso ya wansembe, usembe ndi mphaso ya anthu ake a Mulungu. Amantenga wansembe uja ndikampereka kwa anthu aja ngati mphaso. Ineyo usembe wanga si mphaso yangayi. Usembe wanga ndi mphaso ya Mulungu kwa anthu ake amene iye amakonda. Chimozimozi mene analili Yesu anali mphaso ku mtundu wa anthu. Ndiye ife tikaphika chakudya chija siku lililonse, tikuyembekeza kuti inu Akhristu muzibwera ku misa ya siku ndi siku. Tikuyembekeza kuti inu Akhristu muzithamanga kumapemphero a siku ndi siku. Kuti Atate athu asakatigwire ife pakuzikuona kuti bwanje ana wasamadya, bwanje akuluakulu wasamadya, bwanje azibambo wasamadya, pamene ife tikuphikirani. Ife tikukuphikirani koma inu simubwera. Mupange chiganizo lero chopita ku misa. Wansembe amayimirira Yesu Khristu mwini wake kuti mwa wansembemo muzionamo Yesu. Yesu safuna kuchoka pamaso pathu. Akufuna apange chipangano chatsopano komanso chosatha, chimene chili chosiyana ndi chakale chija chimene Aisraeli anachiphwanya. Muone chipangano chakale chinali chodalira malamulo, koma chimene Ambuye Yesu akufuna kupanga pano ndi chibale chimene chili chogonera pa zaulere za Mulungu. Chifukwa chibale choyendera malamulo sichichedwa kutha. Yesu akupanga zolimba zatsopano ndi zosatha. Ubale wakale uja unali umapikisana mukusata malamulo, umapikisana mukuyera, mwakuti anthu ku paradizo kumapikisanira paradizo ndithu. Amene atasate malamulo mokhulupirika, amene ndi atakalowe, amene akuoneka ngati kuti akukhulupirika ndi amene atakalowe. Ubale umene Ambuye Yesu akufuna kukhazikitsa ndi ubale osati wopikisana koma ubale olumikizana. Kuti tikamakhala ngati Akhristu sife kuti tizipikisana ndi CCP, sife kuti tizipikisana ndi Seventh Day, sife kuti tizipikisana ndi Anglican. Koma tilumikizane nawo. Kuli African Synod kunja kuno, kunali African Synod kunja kuno. Tilumikizane nawo tuone kuti kodi tipanga za mtundu chani. Ambuye Yesu sakufuna ubale omati taonana lero tizaonananso wiki yamawa. Kuchali chindapita lero ndipitanso Sunday. Akufuna ubale kuti muzionana siku lilonse. Ndenda timpange chiganizo chomaonana naye deire. Ubale umene ukuti ukhale wosatheka kuuthesa, kuti ukhale ubale wa mpakana, kuti ukhale ubale umene ngakhale Satana asanga uthese. Ambuye Yesu akubweresapo chinthu chimodzi: kusukana mapazi, kuzuzulana, kuyeresana ndi kukhululukirana. Sacrament la kulapa. Ngati ubale wathu ulipo mpakana lero ndi Mulungu, chifukwa amatikhululukira. Ndiponso inu ngati mufuna kuti kaya ndi banja lanu lizakhale mpakana, Mulungu ena mbwerese mu ka ingredient kameneka muzikhululukirana. Kukhululuka ndikuwe mapakisa kuti ubale usazathe. Afuna kuti ubale wathu ndiye usakhale odalira kuti ine sinakulakwirapo, ine sinatani. Chifukwa ubale odalira kuna kuti ndisalakwe ukazangolakwa ubale uja umathera pompo. Koma iye akufuna ubale umene ukunena kuti ukulimba chifukwa ine ndili ndi chikondi ndiwe, ndimakukonda mmene ulili. Chimecho chimene chikulumbisa ubale wathu.
Ambuye Yesu afuna apange ubale umene uli wolimba. Safuna ubale umene ukudikira kuona kuti ukumalimba chifukwa kuti Mulungu amakupasa zinthu. Ayi. Chifukwa sikuna akazakumana uzasiya mpingo kupita kwina. Akufuna ubale umene tizingomva kukoma kuti Ambuye ndili nanu. I have you Lord. Nditauka kuti china chilichonse simunandipase koma chokha choona kuti inuyo muli ndine. Chimenecho chikukomesa mzimu wanga. Sakufuna kuti ubale wathu ukhale bona kuti Mulungu wanga anandipangira chakuti, Mulungu wanga ndikapempha mandipasa chakuti, Mulungu wanga ndikatira mandipasa chakuti. Ubale umene ndo osalimba. Tifuna ubale uti mungokonda Mulungu monga iye alili, nayenso akukondeni poti ndinu anake. Ubale umenewo ndokhalisa. Sakufuna ubale umakhalira kuna kuti kuopa. Ndikupita kuchera chifukwa ndikuopa. Aya Mulungu azangondilanga. Aya anthu andipanga makuti iye anthu andinena. Ayi, sakufuna ubale umenewo. Muzipita kuchali chifukwa kuti iniyo mukukhutisidwa kuti muli pa ubale wabwino ndi Mulungu. Mukukhutisidwa kuna kuti Mulungu mwamusowa, mufuna mukamve mawu ake, nayenso akusowa afuna akaone mwanake. Osati chifukwa choopa ayi. Sakufuna ubale umene uli ochepekedwa chifukwa kuti ukuyendera malire anthu. Ambuye Yesu potipasa Eucharistia afuna kuti ife tipange naye ubale umene uziyendera iyeyo amene alibe malire. Chucho chisakupanga zinthu zambiri pa moyo wathu kuzera mwa iyeyo. Sakufuna ubale umene ukudalira kunena kuti ndioneseni chizindikiro kuti ndikhulupirire. Ayi. Kuti mmandikonda ngati mmandikonda ndioneseni chizindikiro, ndigulireni chakuti, ndipaseni chakuti. Ubale umenewo ndosakhalisa. Afuna ubale umene suso wakuona ndi maso, ungosowa chikhulupiriro kuti uyu amandikonda, Ambuye amandikonda. Choncho lero abale, tiyeni pamene tikukondwerera sakramenti la Eucharistia tisayiwale limayenda limodzi ndi sakramenti la kulapa. Ndipo Ambuye chimene akufuna iye nchiona kuti inu ndi ine tipange ubale watsopano ndi wosatha. Tikapanga ubale umenewo, Ambuye ayamba kugwira ntchito moyo mwathu mwanjiranso zodabwisa. Pano ndi pa Word Made Flesh pamene zinthu sitimangonena koma timafuna kuti tikazinena inu muzinyamule mukaziyese. Mukapange ubale wooneka ndi Mulungu ndipo siku lina muzachitire umboni kuti ine tamuyandikira Mulungu ndikupanga naye ubale watsopano ndo wosatha. Phindu wanga munali ndine Elizeba Nthalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.